media byphone, lewat IT kan, lewat televisyen, nyan mandum singoh nyan beurita geutanyoe nyan seulama 44 uroe ka merdeka geutanyoe. Peue takampanye teuma, peue tajak rata meunasah, peue tajak ék di mimbar habéh patri teuh. Nah, ya. Nyang lagèe kamoe ka sulet bacut daerah Nisam. Nah, bak tapeugöt peujuangan awai nyan berarti jinoe ka inan ka ipeuduek kantô Koramil, ka ipeuduek kantô camat. Bak rapat pusat GAM di Tiro lheueh meuninggai Abdullah Syafi'i, inan rapat bak rumoh Klan Sidi, nah kan. Jinoe ka ipeugöt batalion inan. Simpang Keuramat leubeh rayeuk batalion jih daripada Cot Teumeureu nyang na di Aceh Utara. Ya, meunan. Jadi, kamoe hana lé cok adegan-adegan sirkus nyan hana tacok lé wilayah Pasé. Tacok daerah-daerah nyang le perbekalan-perbekalan halaman binatang. Ya, meuteubutong ateueh tacok area-area ateueh kan. Nyan lagèe nyan. Nyang lagèe nyan tacok tanyoe, hana tameu'en lé daerah-daerah Pasé nyan. Daerah Pasé nyan ka ipancu, ka lagèe ipancu Tiro uroe nyoe. Lagèe ipancu cot keueng nyang bentuk lé wali negara. Ha, milad GAM ipeuék merah putéh awak nyan. 17 Agustus ipeuék merah putéh di cot keueng nyan. Beureukat meuteumpat dan. Ya, peuleumah. Nyang ba ipoh. Ipoh karakter bangsa uroe nyoe. Ha, ya. Uroe nyan kamoe pernah mengancam Dinas Pendidikan Aceh. Ha, bak watèe Jul 60 jeuet sekretaris di Provinsi Aceh. Harôh peutamong peristiwa-peristiwa teujadi GAM mulai thon 1911, thon 1873 harôh peutamong dalam metode SD, bahkan universitas nyang na Syiah Kuala nyang na di seluruh Aceh, universitas harôh jiteupeue bahwa Aceh lagèe nyoe prang. Uroe nyoe aneuk-aneuk syuhada uroe nyoe hana jiteupeue lé uroe nyoe. Rayeuk baroesa nyang gadôh ngon game, gadôh ngon chip nyan hana jiteupeue lé jih na keujadian GAM baroesa nyang prang. 98 nyan sampai 2005 hana jiteupeue lé. Hana jiteupeue nyan. Nyan nyang peureulèe tapeugah. Tapi tanyoe akan ipoh meunyo tapeugah brat that. Ha, meunan. Nyang lagèe nyan Teungku, Teungku Batèe, Batèe Neupéh, ha? Ya, ha, betul. Keunoe doa tadi. Ya, alhamdulillah. Kamoe laén kan? Ha. Kiban pendapat Teungku Yusuf atawa Teungku Azizi? Tamong, Yang Mulia. Tamong mungkin lôn treun lôn lé 5 minit ataupun 10 minit kan? Kenapa na duek? Kiban. Berarti lôn duek, lôn duek. Tamong rakan Teungku Yusuf atawa Teungku Azizi, barang asoe bacut, hana masalah. Meunoe lôn Teungku, lôn lakèe idin lé lôn duek i luwa lé siat. Jadi na ureueng laén nyang keuneuk tamong kadang, peue na keuneuk marit. Bak geutamong ureueng laén lôn na hai bacut, aneuk miet na di rumoh. Jadi lôn peuteungeut aneuk miet lé ka poh 9. Jadi nyang keuh lôn deungoe mantong perbincangan ureueng droeneuh peue neubahas, hana masalah, lôn duek i luwa mantong. Jadi na ureueng laén neutamong, neutamong, lôn teubiet. Ka jeuet meunan lé, terima kasih beuraya that. Saleuem turi keu mandum nyang keuh, eunteuk pajan-pajan jeuet tameurumpok lagi. Gèt, gèt. Gèt, gèt. Nyoe suat tajaweueb. Ka jeuet meunan. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Nyoe suat tajaweueb siat Teungku Jamhur kon na typing di Banda inoe peugöt konser kiban tacok tindakan aduen. Ya, gawat that kau pertanyaan. Telah that teukeujot kau rakan. Ha? Nah. Info, ya. Info konser nyan berarti meunoe. Info konser nyan dubena santri se-Aceh ka sepakat malam nyoe dalam perjalanan menuju Banda Aceh untuk menggagalkan konser. Ya. Betul itu. Konser nyan adalah politik-politik Yahudi untuk ipancu Islam nyang na di bumoe Aceh. Maka jih legalitas keimanan nyang na bak aneuk-aneuk dayah uroe nyoe han ék dihapus lé penjajah. Karena awaknyan karakteristik jih awaknyan ureueng neubeuet, beda ngon ureueng tanyoe nyang dayah jak sikula. Awaknyan, awak santri dayah nyan harus tadukung. Nyang pertama, awaknyan, ileumèe jih, cara pike jih beda ngon cara pike geutanyoe. Awaknyan siuroe simalam 13 boh hafalan, 13 boh ileumèe tamong. Nyoe tajak sikula saboh sagai. Meuseu jurusan S1 kan saboh sagai. Maka jih konser nyan ka geuuroe lé ureueng-ureueng dayah, santri Aceh dan Forda, Forum Dai Aceh, malam nyoe ka menuju Banda Aceh untuk menggagalkan konser nyan neugantong ngon zikir. Takalon singoh kiban keujadian. Nyan saban-saban takalon bak media kiban. Kamoe na koordinasi deungon Teungku Syarung Wahroni, ngon Teungku Yusuf nyang na di DPRA, teumasuk nyang dai di Aceh Timu, nyan ka lheueh takonsep. Nyang harôh gagal, meunyoe hana, pemuda-pemuda Aceh akan beudôh. Meunyoe beudôh pemuda Aceh nyoe lagèe tanyoe lét bui. Nyan. Ha, boh aneuk pateun mita pajoh. Kok boh jamé, boh jamé, kok pinan ilat pika salop mita pajoh. Ha, jadi pungo barô tu. Imilik igrab pemuda Aceh nyoe leubeh bak 87. Leubeh barô tadabu. Makanya han geubi bah urusan santri. Ya, pekerjaan nyang mustajabah, nyang muslihat, bah geudukung, na syabah bak Allah, na rahmat bak Allah, bah mubuet ureueng-ureueng dayah. Ya, nyan memang tugaih ureueng nyan. Tugaih nyan ta-support, ta-follow up ureueng nyan, tameudoa bak Allah. Beutrok geujak, ya, beutrok geuwoe. Oke, beugagal konser nyan. Meunan. Nyan pendapat bak lôn nyan. Lagèe nyan rakan-rakan dua. Nyang laén awak sangat dah ko. Kita mong. Beutôi jroh, alhamdulillah. Beutôi jroh. Memang lagèe nyan, nyang ka geupeujak lé gurèe geutanyoe. Ya, tu. Dan geutanyoe pih, seubeutôi lah nyang keu malam nyoe baru tapeugah peukara nyoe. Nyoe malam-malam nyang ka likot teutap tabahas peukara nyan. Ya, meunan lé aduen leupeh. Dan malam nyoe karena ka tapeugah lé, ka geulakèe lé ureueng nyoe, geupeugah yue peukara nyoe, maka teulanjutlah peukara nyoe. Beutôi, beutôi. Jadi, jeuet tapeugah yue rueng geutanyoe nyoe, rueng aneuk muda. Ketika peue nyang dilakèe, pencerahan aneuk muda, peue nyang dikeuneuk peugah lam rueng, maka silakan saja. Ateueh nan buet menegakkan kalimah Allah, sabe-sabe geutanyoe dukung. Ka meunan? Ya. Nyoe lôn kon, lakèe idin siat kon lôn piôh kon, lôn peubereh, di likot na gudang bacut lôn bereh kon. Jadi tateuk lôn tamong balek. Lagèe nyan Teungku Jamur kon. Gak, gak, ya, ya, terima kasih. Ya, oke. Assalamualaikum, Aceh tetap merdeka. Insya Allah, merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Double two. Double two. Apa yang Inoe lé, lé, lé. Ya, bayar lu. Teungku Muhammad Rizal, eh? Jroh, jroh. Gak, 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 gak. Saléng tameujroh-jroh dari keudroe, tapeukeuramat-keuramat dari keudroe, nibak tutoe tajaga, insya Allah mandum akan jroh. Ya, tapi meunyoe bak tutoe nyoe gohlom geuh tajaga, bak tulésan hana tatem jaga, maka reuloh lah bansa nyoe. Meunan nyang jadi lôn Teungku Baten. Lalu ka, Yang Mulia. Ya. Ho ka Teungku Nisam ka. Teungku Nisam ka geujak ho, Ustaz. Lanjut droeneuh. Oh. Ya. Nyang keu nyan lôn keumeunyoe watèe ka geupeugah bunoe simak kan, berarti Teungku Nisam nyang geupeugah bunoe keu to the point laju berarti kan, maksud jih keu pokok pembahasan. Ya. Jadi nyang keu, teuma nyoe pandangan bak lôn nyang keu lagèe bunoe tapeugah, adak jeuet. Ya, meunan. Sebab meunoe Panglima, meuseuti ka tapeugah dum nan ureueng, kan? Nyang kon lé jih pergerakan, ka berarti kemarahan rakyat jih bak sagoe. Ya. Jadi, untuk keu bekal-bekal nyoe kan hana susah, hana susah. Aman. Hai ramé tu. Aman. Jadi, hana payah lé murat-marit lagèe baroekon dak plueng nyang glé, dak aduk, dak musom kan. Ban hana payah musom-musom lom. Hai, lagèe buleuen. Asai buleuen. Asai buleuen tu mayu. Uroe nyoe droeneuh na parang, lôn na parang. Kiban keuneuk poh droeneuh aju nyang tiga meunan. Teuma meunoe tateupeue jumlah gob leubeh le daripada jumlah tanyoe. Nyang meunan sagai. Cuma meunoe, i gob watèe dijabut nyan i teungke jih. Makna jih meunoe uroe nyoe. Watèe ka ipeugöt operasi, maksud atau operasi watèe ka ikerahkan teuntara di, i gob biaya meubilion habéh nyan, iklim bak neugara meuteupeue. Beutôi. Nah, jadi meunoe, bèk tapeugah, "Oh, man nyoe jih hana iteumeuké awak nyang keu habéh péng jih." Ha, Bankrupt nanggroe, silap-silap. Ha, ilmu prang cit bèk. Teuma meunoe, nyoe tanyoe ka siap, meusti jih keukuatan geutanyoe ka siap, awaknyan han ék teumeuke cit, mandum nyoe geumaté. Ya, ban. Cuma awaknyan watèe dijak sagai dipoh karakter bansa. Toh dipoh karakter bansa uroe nyoe. Lagèe baroesa keujadian. Ijak dak sipil, ipoh ureueng sipil. Bah ipoh ureueng sipil, ureueng nyan kok leumah até keuh, bèk kamoe prang inoe nyoe bageuen. Ipoh ma, ipoh yah keuh. Ha. Jadi watèe ka ijak dak sipil, ipoh ureueng gampông nyan ka teumike awaknyan ka leumah ilom. Nyan ureueng nyoe. Ha, sebab lagu Indonesia ureueng nyoe lagèe teuntara Vietnam peujak buet. Ha, ban hana iteumeung toh, berarti peue-peue nyang na, peue-peue manoe itot, itot rumoh, itot nyoe. Jadi dipoh mental, watèe ka dipoh mental, beudôh teungku imum lam gampông, hai neuk bèk prang inoe lé, wah, dum na meuté ureueng, rumoh ureueng itot, soe neuk tanggong jaweueb. Deungon ureueng chik itu sebab man. Tapi meuseu taneuk peugah ureueng nyoe karakter, ureueng meuseu le tanyoe teuntara. Siap. Ya, meunan. Pergerakan siap. Ya. Ha, jadi hana sia-sia panglima taneuk peugah. Berarti hai 12 droe saboh gampông cit jeuet bayang ju. Tawét-wét keudroe teuh jeuet, tapeugah jambo jaga keudroe teuh nah. Tawét-wét keudroe teuh. Maka indatu geutanyoe kan, na rincong sapo-sapo saja ni, inan ileumèe geupeugah bak geutanyoe. Ya, macam karena jameun ka modern, kaya bah droen peugah kan, maka nyang keu nyan tu nyang payah sampai bak geutanyoe. Ya, indatu geutanyoe rincong hana gadôh lam gieng geuh. Hai jeuet tamong beurangkaho kaphé Belanda jameun. Yo, jeuet maté. Hai nyang keu nyan keu nyang kamera ka tu. Ha, ka keutreun. Rincong kiri kanan dompet bisa hilang. Tanya haba bangai. Haba gob keu geutanyoe, keu nari jadi geutanyoe. Nyang keu lagèe nyan uroe nyoe taneuk peugah, panglima. Cuman bunoe jih, meunurot jameun, jameun ngon rincong ngon muprang, karena nyan alat senjata ureueng awai. Ureueng nyan deh beuna sit sikrek-krek sapo keudroe teuh, gusuk-gusuk keudroe teuh. Beuna aneuk meusaboh tông sapo. Oh, soe keuneuk tembak teuh. Jeuet tapajoh bu ngon aneuk di rumoh. Hai beutôi, nyoe 12 droe ureueng jeuet tapeugah giliran na. Hana teumé peudong pos hi. Oh, payah meucunggok inan tateunuem hi. Meulayi timu yue tapeudeb lagèe Teungku Nizam peugah, berarti 44 uroe meunan ka jeuet. Tapeudeb ju deungi geulantoe tadeungoe marcon ju nah. Nyan keuh beusiap jih. Cuma uroe nyoe meusti tatanyong pat tacok péng. Tabloe nyan. Biasa meunoe jih nyan, nyoe ka meugerak, insya Allah na. Daleh pih hana meuhai that, agam meuhai that. Na, nyan uroe nyoe pulom keumudahan ureueng ka le, ka lagèe bak jameun. Nyang pat ka nyang mulia, na typing saboh. Lagèe kuturi sang su batèe neupeh, nyang kiban, sang turi droe nyoe. Oh, meulo dan turi. Turi. Ayo, nak ambil kata ngaji nama. Gak yang mulia, alhamdulillah. Na lôn yue ék keunoe watèe. Teuma geupeugah di rumoh nyoe. Ya, benar. Iban Teungku Babayu malam nyoe, pat na meunakan? Meunakan na. Ya, patroli. Keamanan. Nyoe leubeh Teungku Putra Mantang Keumbang di malam na nyan. Ci leubeh lé geuh hawa marin nyan. Nyoe keuh, kalau lôn, meunoe phon nyan nak kena keunoe ju. Berarti saya kundang hana teurimong. Nyan keuh. Ék keunoe rakan. Nyoe tiep tapeugah apa? Nyoe ka jula, nyoe ka jeuet takém-kém, nyoe tapeugah apa? Batèe neupih, pih lôn lagèe bang nyoe, lagèe bang nyak Alosi Teping nyoe, lagèe dan turi tu nyan, tapi hana teuh. Lhèe neu bintang. Nyoe dan lebih. Mata taboh buya tu, nyoe dah tabloe. Ini dah tabloe, dah biasa jak pula deh. Lhèe krek bintang. Nyan lhèe neu bintang kan, iyup.